uba ibesithe sokhonza kulo week. Siyayibonela kakhulu. Don't take it for granted. Amen. Hallelujah. Xa ushumayela kune-phases. Amen. Yeah, uyakwazi ushumayela, but impact yakho iphelele i-community yakho. There's nothing wrong we have done. It's just that grace uThixo akuba because you deserve is awumshumayeli okanye whatever. Kunyanzelekile uba ukhawuleze usebenze imajority yakho kwi-aspect zonke, ngokwe-personality, ngokwe-character, a-godly character, a character of Christ. Funa ukhawuleze ezweni lemfama umuntu obona hafu ufika besistar. Njebona luzizi kungcono ubona luzizi, right? But ufika besistar ngoba at least yena uyabona, even though isite yakhe iphuma iphela kulayita isite yakhe, but ungcono kunaba abangaboni. So ezweni lemfama nomuntu obona hafu ufika besistar, nobengekho sistar akaboni lo muntu. Don't unengxaki nesite yakhe siyoyiphuma, but because ufe wabekwa phakathi kwabantu abatotal blind. So because siyalamba sendlale spiritual level silo. Uba umuntu ke wabantu aprofeta kanye bathatha benzamphisa. Khawuleza sokuthi umuntu ongeka pro ministry consistently for 15 years. Anything beyond 15 years, there's about a test on the He said test because there is life, since aspects of almost us fast. Who feel that more we are going that correspond to the level by a full of us fast. Don't be afraid of judgment. Don't be afraid of integrity. Don't be afraid of morality. I can't be moral. Now, now, you know, you say, I'm Samaka, Hetufusiwe. Hetufusiwe, out of so some test out. Amen. Yeah, for me, personal, this is my personal, what I can say. But personal for me, consistently for 50. Track record, consistent for 15 years. So to foresee with that. No. You put a potential of food, but our food. Unga fail. Unga pide. Amen. So, Sequence of stage getting about in the battle. It's not that we have arrived. That's why we need more than anything, more than Lumnigel, more than Iman, more than Imba and the Pimoto. But please pray for me. More than anything, I repeat. No matter where about the Pimoto, but you can't bring the Tigana President. The says the most thing number one in the digger kuba undithanda for me kuthono tata bethu asebebadala sebeshumayela behleli ngasekhaya at least bona bayihambile round yabo bayiphasa babuya bazoguga bazohlala ekhaya xa ujonga ngasemva record labo clean morally, clean, character, clean, amadoda integrity. Tina, sisaqala sisangena. Awusemtsha usaqala. It's not guaranteed uzawubuya. Usaqonqona ijoyi. Sisigeneration ekhawuleza ufuna ukucelebrate kodwa ingekenzi into. Ke so senze Thanksgiving uphangele 12 months. So senze Thanksgiving, ubiza bonke abantu uspende 70,000 when Thanksgiving. How long retrenchwa next year uphele lo msebenzi? Ube uspende 70,000 ngosolwa because sineni ego
ukuba si-special sidinga ukucelebrate. You are not special. Special when you are young, you are not special. Wait for gray hair. Man, you are not special. Yonke into abantu uzive ngathi special usemncinci yasiba i-attack lo ukusukela ngalo mini vala umnyango uzila ukudla utandaza. It's a sign uba uSatan is knocking at the door of your heart. Uhambe ukucelebrate ungekenzi into. It's foolishness ukuvele ngathi uyimillionaire kodwa ungekabi yimillionaire. Akazange spend ixesha ethandaza, akazange afuna ukuthi people bafuna uba nembona. Hallelujah. Zoom out. Banishumayela ngiyakhumbula ukuba umuntu uyakhulula. Sometimes ngithethe kwi-1 ngiphethe sengihamba ngalonto lento engithetha phakathi ngeplananga. But bendikulantu bethi siyacela uba nesithandazelo. Kanti ukuthi asakembulelele asafuna ukwesti ixesha selihambile. Otherwise ninzi into endingazithetha one by one ndibulele. Amen. But for now mandibulele bandleni lonke ngimthandazo nalento yonke. Then ndibulele also nakwifamily yabatata uKabuza. Unakutata mfundisi. Banenza abantu abakabuza. Amen. Hallelujah. Not about the right way to put order. Yes, for us start amen. Otherwise, for us start sabulela kakhulu kuye nomama nefamily nabantwana bonke nabantwele ababelungisiwe babasi for hospitality to take care of us exesha sihleli phaya sihleli kakuhle kakhulu sabulela kakhulu lesithoko sikazi lithe uphosiwe. There's a lot to learn here. Nabantu othi xa uhleli kubo bekhona izinto that you can learn ngokwendlela abahleli ngayo ngokwendlela abenza ngayo izinto ngoba you are inspired. So ngikhalise unkosikazi bekhona apha zininzi into ezazifunda kule family yakwaKabuza kumama uKabuza. Amen. Kodwa ke nami ndizikhona ndizinothile ndizofike ndimxelele. Amen. Into ngathi ethiyo naxa ndihleli nabo ndithethe kakhulu kanti I want to assure you I've learned a lot ngokuhlala nabo neviki. Amen. So siyabulela kakhulu nasebantwaneni ko-junior nokuhle. Siyabulela kakhulu sihleli kahle kakhulu ekhayeni. Thank you so much. Amen. Masibone ngizwi lenkosi sizothandaza ixesha selihambile. I will try by all means to be brief. Kodwa ke silive ilizwi ndicela ukuthi sinyamezele asizophuma lethi. First Samuel chapter number 21. First Samuel chapter number 21. First Samuel chapter 21. Nandipanje power and voice yam say ithande back exhausted. I think sizofunda from verse 4 but funa siyofika nabo 9 after that sizothandaza. Siyabonga kakhulu. It's xa sizawuthandaza for today into engayitsho ukuba God is at work and uThixo there's a revolutionary transition that is taking place ebandleni yethu, specifically kule denomination yethu, because it's a style sikaThixo uku-addressa ibandla lakhe separately kukwe denomination. Ngizokhumbula uJohn kwincwadi ye-Revelation kunamabandla asixhenxe pha. So ibandla nebandla wayeli-addressa ngokwehlukileyo according to isidingo sayo. Amen. So nathi as the service of God back to God, zikhona izinto ezingxamisekileyo that God wants to quickly bring about i-transition kuze azise utshintsho kwindlela nakwisystem ebesikhonza ngayo. Amen. Yeah, khona izinto esizoziluza ezinye zazo besizithanda. Amen. And ezinye zazo zake zifakwe nguSathana, mhlawumbe zazifakwe nguThixo uqobo lwakhe.
but uThixo, because he is a spirit of a king, usebenza njengenkosi, wenza into athanda uyenza ngexesha ayenza ngalo. Amen. So uyamazi ufaka into kusasa iphinde ayikhuphe. So nina kufanele nibe sensitive, ningathi kuba nibifakwe nguye xa sele ikhupha nithi hayi lento yabekwa nguThixo apha. Amen. So you must be able to discern. Then just come and ezazifakwe ngabantu zange zifakwe nguThixo. Zazifakwe ngabantu, and when abantu babamba zona, then the church became religious, because xa ibandla linento elinqayileyo ba apha ekhaya sithi there's nothing like that ekonzeni uThixo ngomoya. Sihlala sisoyika uthi uJesu kuNikodima asazi ba umoya uvela phi usika laphi, uthi siva isandi. Sometimes isandi singavela this direction, asizuthi xa sivele kule direction namhlanje sithi hayi ke apha ekhaya into yethu ivela kule direction. No, kuyaxhomekeka. Sometimes singavela ngapha isandi, sometimes sivele ngapha isandi. So there are things futhi lethi kunezinto uThixo azi-addressayo eziqondene nathi as the denomination, Assemblies of God, back to God movement. Amen. So there are things that we need to let go. Ezilibazisa imove kaThixo. Amen. Nezilibazisa ukukhula kwabangcwele apha ngaphakathi. Amen. Because ibandla ngoku kumele kukhona apho kumele lifike khona. Kunento ezaprofetwayo bathethwayo ngazo, but zifumana ubunzima uba zimanifeste. They don't have place to manifest because ibandla li-occupied zizinto ezininzi ezingena msebenzi. Ndithenga lamini zii-minors. Xa ufunda kukhona into kuthiwa zii-major subject nee-minor subject. Xa unophayisa i-minor subject ufeyile i-major uyaphinda. So iproblem yethu ke ukuba si-major ngee-minors. Into ezingena msebenzi kusezizo that we spend so much effort and so much time kuzo at the expense of majors. Singabisabilana ke ngokuxesha lokufocusa kwi-majors, kanti i-majors zizo ezizawukhupha lento efunwa nguThixo, i-product efunwa nguThixo. Amen. Yeah, so once we have a to align to its prophetic mandate, because even back to God movement in a prophetic mandate in the nations of Africa, not in Southern Africa, the whole Africa. That's why I summarize vision from Cape to Cairo. From Cape to Cairo. Yeah, it was not only about Uba from Cape to Cairo, but even about influencing the government, the systems of the world, since influenced by the principles and the values of the word of God. So that's why we record standard papers of Manidaweti. Kunezinto endingazithethanga eSouth Africa because kwakuyi-apartheid. So thina right now ibifanele sihleli kwezazinto angazange azithethe concerning the government system of the world, what systems, because the church, if the church kuba ibandla likwazi ukukhaphazela imicimbi ekhaphazela e-affecting izwe libe likhonza apha bebaneka apha bevutha apha baphele lapha. But if we can't address the matters that are affecting the world, the government, politics, then that church is irrelevant. Like now, if you find us advise the president about the president but in this way, to see science, there's nothing that can go. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So the prophetic destiny was to invade Africa yonke. That's why what is our Ghana's hands a Cape, then in UK a person a Cairo. Amen. But the gospel is stuck. I am the gospel. See invade these systems of the world. Christ
sizithibele kwi-submission ne-authority ye-gospel. Yeah, but just ngokushumayela uYesu kwabalo Yesu asikayi kwazinye siselapha eSouthern Africa. Nalapha eSouthern Africa there are still many nations ezingekanyatheli kuzo. Back to God national ujikeleza apha eSouth Africa. By now we find out national, in crusades national, ziyahamba ziyaba Botswana, kwa Zambia, kwa Namibia, kwa Congo, Central Africa, Western Africa, UK, Sicily, Africa, yonke, but we are stuck here because siyahamba without the grace of God. Once abantu balahla i-purpose, ubangabuthixo bekuthuma into ethile uyitshintshe into ethile uthixo ususa igrace yakhe uhambe wedwa uhambe ngemali yakho oyenzileyo. God is not obliged to cover you with his grace ase usukile kwi-purpose, usukile kwi-vision, uyilahlile i-vision ungasayenzi, uyibhala nje uyibhena i-vision but practically ungasayenzi. So we take such grace until we align. Sibuye back to the purpose, back to the mandate. Then the grace continues up in the movie, and then the gospel, or the vision of the back to God will spread like wildfire. It's a new Africa. I'm telling you, South Africa, Zama sub-regions, national, Congo, Zambia. Amen. Amen. Everywhere, but we are still stuck. Something happened our way. After 40 years, something our way. After 40 years. So the Holy Spirit is very serious about this thing. Very serious, very serious. And I'm sorry for people about Gazita, Basincere, Bafigazikawa, then Batu Basikawa, Batu Konzaikawa. I'm very sorry for them. Because things are about to turn. Soon. Soon. No, so soon. That lot of things Amen. So now shortly seated about David. Then after that we pray. Yes. So if you are not contaminated, you are not fit over anijobekanga ningasifumana because esonka sikhonapha ngesaba priest ngesabantu abashambulukileyo. Amen. Yeah, there is a kind of message that God is bringing to the church. So abantu that will quickly align, abantu abanenhliziyo ezihlambulukileyo. Amen. It will be easy for them, but abantu abajobhekileyo, they will fight against this message. Bazakwenza lento eyenziwa ngabafarisi kuYesu bathi hayi man le ntshumayelo yonke ikhuni. Angathini uba umuntu makahle umzimba wakhe because babemlandela as long as esamultiply zonke, babemlandela as long as esabaphilisela abantwana abagulayo. But the moment wathetha nge-intimacy uba umuntu makabe mnye nami, wathi no, uba awuthanga uhle umzimba wami, ulisele igazi lami, awulungelanga uba ngumfundi wami. Baqala abafarisi bamheyitha bathi no, le mfundiso is too complicated. But the bread that God is bringing to the church, it will sound complicated. Ebantwini abangekho willing to bend, to move as led by the Spirit. Ebantwini abangafuni ukuholwa nokukhokhelwa Holy Spirit izawuvakala
ebubini nasebuxokini. Problem about lie. Xa uhlele ebubini nasemanyameni nasebuxokini for a very long time, mhla kufika i-reality, it becomes controversial. Ngoba sowuqhele ubuxokini, sowade wabu-adopt ubuxoki. Ubuxoki is a part of yourself. Xa sekufika inyaniso elilizwi likaThixo, when God is shifting us, taking us back to the Bible, siyalwa. Ngoba sesiqhelile ukhonza isikawe, sesiqhelile ukhonza ngengqondo yethu. Xa ebuyisa izwi, silwa naye, siyamphikisa, sibantabo lukhuni, sibanzima because bese sihambe sihleli ebuxokini for a very long time. Sisithi ukhonza uThixo yilento. Xa ke tshintsha uThixo ethi ukukhonza uThixo, go back to the Bible. Sibe lukhulu uphindele eBhayibhelini. Asisawazi ukuphinde eBhayibhelini ngoba sesiphume eBhayibhelini for iminyaka emininzi sikhonza but singakhonzi ngokwephathini eBhayibhelini. That's why ke ngoba abantu bengayifuni into edibene nemvuselelo. That's why abantu bengayifuni into edibene ne-long prayers. Apha ibandla lizawuvala zonke ezinye izinto ebelizenza lithi masifune uThixo. That's why iprogram yethu ayisivumeli uba masifune uThixo. Singaxhatani sithi ukhona kodwa singekho i-signs ezichazayo ukhona kuba sifuna ukonelisa isazela sethu sithi hayi ukhona uThixo. No. We must pray for 7 days. If asikaboni into, i-7 days iqhubeke. If asikaboni into, sidlulele kwenye inyanga. Kuphela unyaka silandele omnye unyaka. Elo xesha sizimisile into zethu. Asikwazi uqala into zethu engekabikho umnikazi womzi. Ngeke sikwazi uba ngathi singamaxhoba sithi umzi ngokaThixo kodwa uThixo xa sifika simboni. Hayi. Wathi uGideon ubuye hofu nathi. Sayaphi izigigaba? Where are the signs? Ziphi izigigaba ezithola uba uyehofu nathi? Xa singasekho i-signs, xa singasekho into ezichazayo uba uThixo nathi, ibifana uba sihlale phansi njengabantwana baseJerusalema beseBhabhiloni. Ithi iBhayibhile emlanjeni eBhabhiloni sahlala phansi salila. Singathini uhlabelela ingoma zoThixo wethu kodwa sikwi-state of captivity. Sithi nje singathini uya kodwa ngekho uThixo. Singathini uqhubeka neprogram kodwa ngekho uThixo. Masihlale phansi sikhale ngoba xa ingasekho uThixo akuthiyo stress uba upretende ngathi ukhona kukuprotect inkawo yakho. Xa ingasekho uThixo kuyakhalwa. Izinto Yesu wathi akuve mshiya emqamezweni akakwazi unyamezela even for a second. Ehamba uYesu uThixo engasamva wakhala wathi Eli lama sabakthani undishiyelani na. Ngoba xa ungasamva uThixo, you don't have to pretend, you don't have to continue umane uve uforced engathi ku-right ungasekho right. Hlala phansi ufuna uThixo. Let us go back to the formation. Ubawushaya iqala na sasikhona na ikodwa. Sasikhona ikodwa ethi 55. Aykhona kodwa so ke ngoku ayimanga ngekodwa. Because into abantu baswayike ukuthandaza nokufaka imithandazo emide nokuqinisekisa sifocus ezwini kwiBhayibhile, sifocus ukuthi abantu bagcwaliswa ngokwenziwayo. We don't have time for that because sibhizi ziiprogram zethu. Siyacinga uba izawenzeka kanjani kodwa, izawenzeka kanjani igalelo. Mamela le nkonzo ke yami engekho amagalelo. Le nkonzo zaliqalwe zikodwa. Ikodwa zafakelelwa mva. Sifakelwe nakhona after some time later waphinde wakhala uNtata uBheki wathi ngiyasola ngoba ngoku basukile kuThixo bakhonza ikodwa. Bathi ukukhonza ikodwa, bathi ukufuna uThixo ikodwa. Kanti mna bengingathi uThixo ikodwa
bendifaka into ezawuassista njengomsebenzi, not uba ezi zinto zimiliselwe abantu babambe zona, bamyeke uThixo babambe kodwa. So kukhonza kwethu kwesilwethu uba at least masiye enyokoteni. So siyoyika ukuthandaza, siyoyika ukukhonza kunohola ivuselo yonyaka. If it takes uba nakuphela unyaka sifuna uThixo uba singamfoli bawuphela unyaka futhi kude kudlulele konke, as long as sizawufika kwipoint ethi uThixo wethu sibuyele. And kube khona i-signs, kungabi zii-emotions, kungabi kuba kusiroba, kube khona a-practical sign, noticeable signs ezitshoyo uba ukhona uThixo walena. Sithi umzimba kaThixo, kodwa njalo xa sifika simbona uThixo. Sibona ikomiti, sibona otata, sibona mama, uThixo malomsi. Siyababona abatsha aba-active, ba-right, bayadansa kakuhle, kodwa uThixo malomsi. Siyababona otata bakhokhele kakuhle, bawuphethe kahle umcimbi. But where is the God of this house? There must not be the moment that applies to God. There must be manifestations. There must be manifestations. Siqhubeke ne-program zethu. Kungabi khona ngomvulo, kungabi khona kulwesithathu, kungabi khona kwiSunday. Siside siqhele. Mhlawumbe uvusa abantu who will manifest the presence of God. Sibhoreke ngoba sesaqhela into emandayo. Sayamkela, sazidefine ngoba hayi sifike sihlale thina formal. Sithwala ikhiya lethu zethu ezinhle. Asike siphazamiseke. Kuye kulahleka ihead. Because umuntu ubambene noThixo, because awubaqabe khona, there are sometimes ubambane naye kube ngathi uyaliwa, kube iwa athi umuntu bekandibuyela ungalisikele umuntu abambene intombazane ibambene noThixo, because ngeke sehluke kumantombazane liso, sehluke ngokuxhela iclothes, sehluke ngesiketi kha, sehluke namandla. You must be powerful. You must be powerful. You must be powerful. As no one who their weaves, the wicked black and white smebache. Apamandla. As one who the mandla. For because prayer is not about to dream. It's not about to teta, but it's about power. I really call it power. God He is the source of our power. Oh, sacrifice, my lady. Sacrifice, did you not charge? So she was as well. You carry it away. Yeah, different. Because as well. The next was a book, green card. The have an eye. The protect. But it is the kind of fruity. Now, that's the hallelujah. Ihamba iyakwenza hamba kuthi namhlanje akuzokuphephethe. Singabe sithi uthi kuye bakhomba besithi ngokuthi namhlanje ulapha. Gone are the days in our times as students that were just university. They know our class are more. Akune weekend ekubikho. We used to use the mountain as a place of praise. So on the Friday, Ubuya, Sunday late. So for Tiko, let our enters my asilo. Let our enters my asilo. For Tiko,
want to see God moving. And all that passions, ezo moments, ebucheni bakho, ngeke usifumane ekudaleni. Kambe ngokuyohlala phansi, kambe uthi ebucheni bakho sezoziyenze xa usomdala uyaxoka. Uba uyenzanga ebucheni bakho, that makes youthfulness to be youthfulness. La freedom yokufuna uthi inxoma ukuhambe uyohlala ngoba usokwenyuka neprime and mhlawumbe apha usesidolophini apha eKapa you can even ukhangele ne-B&B eonwa ngabazalwane epure engcwele uthi no ndiyayishiya iroom yam namhlanje ndiyayishiya iroom yam ndine-day off ne-day off andizuhlamba washi andizupheka 7 colors kodwa ne-day off 24 hours ndoyichitha noThixo. Cellphone uphathe iBhayibhile uphathe nedayari yakho uyohlala noThixo. Cellphone off for 24 hours. If you can't switch your cell phone off for 24 hours, it's a sign of Thixo wakho ifoni yakho. Everything that you cannot abstain from it for 24 hours, this is Thixo sakho. Don't care about the costas. I know if it's over, ababini bagohlukana. Xa ekufunela uThixo bahlukana. Ahlukana. There's a time of thandaza zifemeli but ufa kunento endifuna ndodwa man. Yeah, sivile uThixo sifemeli, sivile uThixo siyicouple but ikhona into efuna mna ndodwa, my personal altar, my personal God. So I tell you, out of laziness yokufuna uThixo udale ngantshadini nokwazi ushifile yashiywa. Jesus. Even though he is not away, he is not far from humanity, but put aside commitment devotion so that to that step we make a sacrifice so that we must not be afraid. Program yetu program yetu COVID yafika yasivala ikota sangifikawe why nibizwa ufale ikota kasinobe sithandaze for 2 years ngelife noma sithanda ikota ya sasingekho ngeCovid okanye sasiqhubeka phela sasingekho ngeCovid. Why are you afraid? Ufake ivusele kungathethwa ngelinto kuthethwe ngoThixo kuthethwe ngomthandazo kuthethwe ngezwi likaThixo kuthethwe ngoHoly Spirit. Abantu bahlala noHoly Spirit baphume bagoduke kungathethwa ngelinto. This church ayisufa ngenxa yange kodwa ayiswa ikota it will stand even if ikota zikho. So siboyeka ukucompromise nokuphazamisa iprogram yakho uthi mawuyibanda ngafuna ukuthi siboyeka That's fine. UDavide waphendula uMbingeleli wathi kuye, inene asidibani nabantu ababhinqileyo xa sihambela Okay. So but let's talk about David. Who David? Number one was a young man. The problem got David the upper. Jebefika apha ufika kumpriest. Ithi iBhayibhile wayisukelwa uSawule ngumfana omncinci uDavid. Iproblem kaSawule uSawule kwalapsa iordination yakhe. Yafreeze iordination yakhe kodwa iassignment engekayigqibi because waxabana noThixo. So xa kuvuswa uDavid endaweni yoba embrace into yoba at least God is still at work
noma kasebenzi ngam kodwa ndiyabulela uba uThixo usasebenza kwaSirayeli. The guy was jealous yalwa noDavide because kulapse i-ordination yakhe because uSaul waba disobedient kuThixo. Ithi iBhayibhile kwathiwa mabayodestroya zonke izinto elizweni ababesilwa nalo kodwa bathatha izinto ezifanelekileyo and nalapho babengazithathi ngemotive embi kangako because babesithi bayobingelela kuThixo, but because uThixo uthi sacrifice, uthi obedience is better than sacrifice. Babefuna umenzela idini kanti akafuni madini uThixo. Yeah, sometimes kesithini basenzela uThixo kanti uThixo ufuna i-obedience. So ithi iBhayibhile was Saul after that waxabana noThixo, warejectwa nguThixo, akakasuki ethoneni, usahlele ethoneni. But i-ordination yomphathu Israel ilapsile, ifrizile, izule ifriza because when you are disobedient with your calling, with your purpose, uThixo ufrizisa i-ordination. I-anointing yafriza yahamba yayohlala kuDavide kwathi uSamuel makahambe athathe uphondo endlini kaJese. Oqala efika endlini kaJese wabona abantu befanelekile. Ithi iBhayibhile badluliswa bade bayi-7 o-Ayabi athi nanku umkhonzi kaThixo othandisiweyo. Athi uThixo no, wena ujonga ngamehlo, ujonga imbonakalo. uThixo akanandaba nebonakala, ufuna inhliziyo. Ufanelekile yena kodwa inhliziyo yakhe iyamdisqualify. Inhliziyo yakhe, it's not the posture of your heart must align. Amen. So babuza babaphelele na aba bafika intwana uDavide. Kodwa ukhona omnye. Don't even bother yourself about that one. And they're gonna clean. Now I used to prepare because asizukhulele ithi iBhayibhile xa ifika uJobe lahlala kuDavide wathi uThixo nanku kumuntu ezothambisa. iBhayibhile lithi wamganela ngeoli kwehla uHoly Spirit wehla phezu kwakhe. Xa esehla uMoya Ngcwele phezu kwaDavide, ithi iBhayibhile uDavide waphinda wayokwelusa iigusha zikatata wakhe. Amen. So njengoba iBhayibhile apha kwenzeka uba uIsrayeli wabasempini namaFilistiya. Ithi iBhayibhile kwakhona indoda okuthiwa uGoliath. Le ndoda yayithuka amaSirayeli isondelisa isizwe sikaThixo. And uSaul njengoba esilwa noDavide nje, little did he know uba impendulo ivictory kaIsrael ikuloDavide alwa naye. So njengoba esilwa noDavide ulwa nevictory yakhe, ulwa nebreakthrough yakhe. Ithi iBhayibhile wathi besemfazweni utata kaDavide uJese, because uSaul ngelo xesha ukhangela uDavide up and down, ufuna ukubulala uDavide. Ya uDobo lihlala uDavide lihle because it's the style of God to move with a young person. Yeah, this time is kaThixo sokumuva ngomuntu omtsha. It is only our church that have got no confidence in the ministry and in the leadership of a young person. But ngokaThixo kusenhlizweni yakhe ukubasebenzisa abantu besebatsha. It is only our church efuna ubalinda baguge ibe seyibanika iplatform, ifuna ubalinda baguge ibe seyisithi ngena ke ngoku elixesha usatshisa, elixesha usele energy, iyamfrustrate, iyaphanisha ngoba isystem yakhona idesignwe ngohlobo loba ingabamkela abantu abatsha. And it is amazing because the very same movement namhlanje reject abantu abatsha yaqala ngumuntu esemtsha. The very same movement reject abantu abatsha, ifounder yayo yafaka abantu kwi-teaching team bena 30 years, bena 39 years, not a organization, not the committee, yabafaka kwi-teaching team yathi ngabaposting. So he was not ashamed to that people uthatha umfana na 30 years athi wena
uyipostile, uyi-overseer, wabafaka kwi-teaching team. But in our time, the church has got no confidence. Ebantwini abathatha uqobo. Kuyenzeka sometimes babekhona abantu abadala kodwa basale ne-experience. Kudingeke ngoku-anointing ihlangane ne-experience ukuze indleko likaThixo lifesana. Iqobo malihlangane ne-experience nabantu abadala, and then the church will break through. Iproblem yethu ukuba abadala basafuna ukwenza into befana zenziwa ngabatsha. Kanti befana by now abadala bahlele elayinini babakubasoka, bahlela apha elayinini babana bethi thatha ibhola isakise lapha mayisuke ngapha ize lapha. Bahlala as a coach, bahlala as the mentors. Usaul wafeyila ukumentorisha uDavide, wasuka walwa naye ngoba umuntu akefeyile ubizo lwakhe. Wonke umuntu ovuswa nguThixo owenza lento yayithunywa yena kayipasa, lo muntu kasisiloda kuye uyamthuluka, amqaphukele, amzode, alwe naye. That's why uDavide, uSaul walwa kaDavide, because wayengento ethi nansi lento endandiyixotshelwe namhlanje yenziwa yile nto, walwa naye. But the season, it requires abantu abatsha because there's a revolution. Your old people are very important and are key. But in terms of everybody the front, everybody down the ground, putting a young blood. Yeah. Putting a young blood. Amen. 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 So Saul could not believe everything much. Yeah, wafela uDavide waya empini nakhona akabizwanga elixesha isizwe siyolwa, iarmy iyolwa, ushiywe uDavide because ngokujonga kwabantu uDavide mncinci, but i-anointing for i-victory uDavide kwanyanzeleka uThixo aze enze ubulumko obuthile. Kwathi ukuthi ngapha empini badinga ukudla, badinga isikhaftini sonke. Utata kaDavide ubiza uDavide ngoba besemdala engenamuntu okumyela pha. That was the plan of God. Ukuba uDavide ayo-appearisha before into ehorisa ibandla, into ethreatenisha ibandla, i-challenge ibandla. Wamnika isikhaftini wathi no, yisa kwi-brothers zakhe. Naxa befika phaa kwi-brothers zakhe, ii-brothers zakhe kuqala zalwa naye zathi ufuna ntoni apha mfondini? Uyathanda ukusigwadulisa wena, uyathanda ukuziqhatha, ufuna ntoni? Wathi uDavide no, ndinikezwe isonka. Wathi esajongile wabona indoda ethukayo ifuna undikho, wabona abakhuluwa bakhe besoyika, berhwaqela, berhoxa, besoyika. Ithi iBhayibhile weva uDavide wathi tyhila uGoliathi, nakwethuka abantu bakaThixo, nakwethuka isizwe sikaThixo, nakwethuka abakhuluwa bakhe. Ithi iBhayibhile bamnqanda abakhuluwa bakhe, wabuza uDavide wathi izawuthwala indoda engaqondana noGoliathi. Ithi lo Mfilisti lo othuka abantu bakaThixo namhlanje inhloko yakhe ndizayihlukanisa nomzimba, ndizayinquma intaba. Kuthetha umfana othuka abakhuluwa bathi stand up esisibindi because uDavide kwahlala intambiso phezu kwakhe. When the anointing is present, umuntu nobebeka igwala kodwa banesibindi. Awukhumbuli kuchapter 2 ithi iBhayibhile uPeter wamphika uYesu ngaphambili, kodwa mhlawumbe ufike i-anointing wema phambi kwe-3,000, phambi kwe-5,000. Wathi madoda bazalwane, uYesu Kristu waseNazaretha enambulalayo nina uThixo umvusile wamenza inkosi phezu kwezizwe zonke. Wathi le nto eniyibonayo aba bantu abadakwanga kodwa bahlelwe into yaprofeta uJoel, ngoba when the Holy Spirit comes, people sustain boldness. Abantu babanesibindi. NoDavide babengazi uba uHoly Spirit yayikhona into eyayiphezu kwakhe. Bathi bezama umkhuza, bathi mfana wami uyasigqatha, le ndoda isohlule singumkhosi, sibadala sibangaka. Wena umuntu ufuna uqonda
ekugqibeleni bamvumela ngayo. Acinga lemusolo ke i-risk lesizawuthini zabeni umfana. Masifane simnike ewasuthi awunxibisa impahla but uthixo uthetha kuDavide wathi Davide no ikhulule le aba bantu buyiswe ikhona le because it's a failure of the five fathers. Ii-fathers ezingena kwisiyo kaThixo zifuna na uhambe le system ezayihambayo ze-failure. Angabe abantu ndiva na but hayi into obizwe nguThixo uhamba happy ukuba yena wayecinezela naye ufuna ukucinezela but hayi uhamba happy aka-understand uba when you're a leader uqoqoza udongo uqoqozela i-generation. ikhesi intoba uba wena wasokola nabantu abavusileyo wasokola ifeyila. You have failed as a leader. uKristu kumzekelo we-leader wafela izono zethu ukuze thina singabi sazifela izono zethu. That's a good example of a leader. I-leader ayithi xa ibulaleki ifune nabangenayo idanze bafumana ndahlala 12 years nani bafana bam izawuhlala 12 years indaba ubulumko loo nto but at the same time it can be a failure ngoba asibizwanga ngokufanayo. Kungenzeka uba mna ndivuswa special uba ndikhawuleze ndifeze injongo kaThixo after that ihambe emhlabeni undilindise 12 years wena kukundiphanisha uzawuphendula phambi kwaThixo ndingayenzi injongo kaThixo kuba ndiphanishwe nguwe ngoba nawe wawuphanishwe ngabangaphambili. Then you want to punish me without discerning kuba ngeyiphi inhlobo yobizo endibizwe ngayo ngoba amabizwa afani. Into ewenziwe ngathi ayafani into masibizwe ngumntu omnye kodwa sibizwanga ngendlela efanayo asibizanga into efanayo. So you can't treat me ngendlela owatrithwa ngayo. Ndihambe indlela mna that is different from your path. Ukufaka kwi-system eyafeyinayo zange benarizathi kubo kodwa bafuna nawe hamba ngala system. Awuthi uThixo uthe akuphikisi because bazi babona uThixo usebenza ngomda wempulo uba ayihambi kanje ayikho uThixo. Moya engcweleyo akanayuniform akenzi into eyifanayo ukuthi sonke but kuyavakala xa inguye Jesus. So, abantu bafuna ukusebenzisa i-system eyi-one nangoba bavangeli bahlele ezitawu benza ntoni abavangeli ezitawini. Ngelinye ibandla esazophendula ngayo uba nathatha abavangeli abafana ezitawini nathi abefundisi ayivangeli wenza upasta nyana ahlabe amabethisha amabandla kuthiwa upasta ipenza nawe uzababulala ababantu ngoba akanantambiso yokupastarisha unentambiso yokugawula nomuntu ngumntu wangaphandle ayingwanapha ngoba ugqwetheka izinto and kuba ngaba imotive yeministry yakho kuba uhle uzawuthengisa ngobizo lwakho. Ngoba into yenza abantu bahlala emabandleni bengabizelwanga ukuhlalisa because emabandleni kukhona isonka kuyadliwa kukhona i-allowances phaya esitenteni azikho ingagoba i-system yethu ifanda abantu abahleliyo abahambayo ayikho indlela yokubaxhasa uhambana kaxhaswa kuxhasa uhlalane hayi uba uthanda izohlala ufuna sonke sihlale emishini sonke uThixo angasibizela ukuhlala emishini sonke uThixo angasibizela ukuba ngopasta uThixo kanjani lo obizopasta bodwa kodwa uYesu ethi abanye ngabapha babangabavangeli abanye ngabapha babangamaprofeti abanye ngabapha babangabapostoli. Why our church only recognize one gift, a gift of a pastor, maybe a teacher, kodwa ezinye izirejecta kanti qala liqalwa zange lakhelwe phezu kopasta emandla. I-foundation emandla is apostolic and prophetic. Ukudla kamushumela ukuba nguThixo awujovule kuyenza ngoba lesi abantu besoyika uphume babangele ngabavangeli babasala lo pastor kodwa abavangeli babaphula
Yeah. Uhambe nabantu abemozweni. Sisiwe nje. Abaphume. Bajonge uThixo uzawubona. Yeah, that should be your confidence. I'm going to promise you uThixo because temptation yokupromise uThixo kuzawufika uSathane athi jika namandla awenza kube sisonke. So the first temptation yokupromise uThixo sisonke uba ndizawudla ntoni. No. I choose to keep my eyes fixed upon Jesus. Ngekumjonga kuJesu ngoba xa ndijonge kuye ndisenza umsebenzi wakhe. Indlala ayifakani noma into abakhona amadoda kodwa xa usenza ubizo lwakho awuyifi indlala. The reason usifa indlala yile nto awenza into uthi uyasesama isonka ukwenza intando yoba ndithumayo. Xa ungasayenza intando uzawuziva ubulambile kodwa xa usentandweni awuva nobulambile. You preach the message of the Lord. Nobody imali khona, nobody imali khona. You don't compromise. I'm not compromising. This thing, I don't feel like I'm lying. But who is on the anointing? Who can I pay? What will my friend have done? I get put off here with this. I said, my today, Moses, what I was with Ted. Jeremiah wanted the same thing. Who kicked on what I can't say. Who is I want to go to God. He shall have Sunday the one to have enemies by the way. I don't care no means. So the embassy Kuyo, Sake Sake Kotwa. If they are free, Saka Funu David, Atidigapa, my soul not David, and I tell Galento, and this is a David enjoy, who shall have tea, a solution common that goes, but our Tona Lumis, who is on a poor Hati. Jesus. Listen, child, we can't say this. I'm going to come to 6 years. Yeah, people who take for 1 reason, second year, and person who yes, house of direction and this way is 2019 that graduated, really just a great LMD, no one just soon. Emalana, if Emalana just go to the first time, for the first time. I will not tell you walking in that man and I'm very supportive in the A4. Nazi is certificate. I'm a professional psychologist. God, utility. Baba Moki, Kalma, Bakala, Babona Meka, put the walls of spoken today. I'm the first one to graduate a guy. Baba Moki said, if you want to have a big company, as a foot of a knee, Habani is called the you don't graduate a guy. I'm going to go for because I'm spoken today. I'm a super kiss when young, the color, the Puma, that is Sunday, what we do with the booze, Mama Walk, Oba, our years, the little to my own, who's out in the one pillow, nobody kids, and nobody 28 to rob about, Oba, our nails, Oba, our sweats, and then was out in the party, one in a booze, they people, our cities, so my head, who know about many kids, and what to help Pangela, Yamu Pangela, what to many kids, they pet on the booze, and they pet on one pillow, and in the bay, and young, and they do pet, they go over here. That was our Peter. When I'm Peter, they went on one. To never share, they went on one. To super over in the Peter. Nobody said what to go to my way, understand what to Kanama, the Kurula, Mosumai. So let us pull on there as to run about the power. If one and twice, if you by that, you who is Islam, who come in for relate, who are the Islam, who are the Toropi. I turn this way. Umi solvatiko alukaplayelo alukadiasigela yasigi motivation ikukhethe phakathi kwabantu bekhona kawe kodwa ikasaziwe kule kawe zange kwabakhona organizer zange kwabakhona umfundisi wababula kodwa uThixo usithume apha ya sesikhona it is our time, it's our season. Don't spend it.
usebenze thini. Ngibambele uzakho ngoba namhlanje kunabantu endiyivayo bayi-ordination njengoba ndigqina ndithetha kunento enyakazayo phezu kwakho. There is an anointing that will come upon your life. Mhlawumbe wena unganga-ordainelwa le nto nakubungqina bamwabo. Mhlawumbe wena uziyela sikolo uye kumsebenzi ngoba siziyela isikolo sonke. Ungalambisi abantwana bakowenu uyeka isikolo uthi kwengathongo uthi kusebenzisa ngokwehlukileyo. But kunabantu izulu elizobathambisa for their purpose, for their ministries. Libakhupha kunoDavida amakhutshwa. Lift up your hands. Kodwa mawuva uba uThixo uthetha nami. Ya abantu abakwazi kodwa ibandla lijongene noGoliath. Uthi kuthembe wena uba uzawuma phambi koGoliath. Wawunalo igama. Uzenzile impazamo ngepast. Kodwa it's not about you. It's about the anointing upon your life. Rise. Phakama ngoba intambiso kaThixo iphezu kwakho. Suka lapho uze ngaphambili. Nkosi nami ngiyangena kule ntambiso. Ukusukela namhlanje ndizokwenza lento endiyithunyiweyo. Noma ngiyalapha ngaphakathi ngoba abanye bethu bathunywe kwalapha ngaphakathi kodwa abana grace. Kuthi noma sekuthiwa profeta kodwa woyika uthule ugoduke naso isiprofeto ngoba there is no anointing. Nanga amafutha namhlanje. Nanga amafutha. Ya nabaprofeti bezapha ngoba bazawuprofeta. They will begin to prophesy without fear, with boldness. The Bible babethetha bephimisela as they were driven by the Spirit of God. Yasiyeke sonyembezi siswami is the anointing of the Lord at work upon your life. Korabashandele sekepele bredasaya. Lift up your hands. So tata befundisi bese ngaphambili sizothandazela aba. Ungabisandela sandla ngoba intambiso seyiqalile iyehla. Amafutha lento ayivayo iJesus iswini sakho embilini wakho. That is the Holy Spirit at work in your life. Lento ayivitshisa at the tip of your fingers. At the tip of your fingers is the Holy Spirit. Uzokuvusa phakamela obizweni lakho. Phinda obizweni lakho. Aligna nobizo lwakho. Abanye benu kudala bayifumana kodwa abalala bathula. Wake up. Shut up, Ayakosat. Let us batandazele botata ba. The name of Jesus. Shende lebrekasai. Ya, receive your portion. Yes. Come on, in the name of Jesus, receive a fresh oil. Holy Ghost.
zamkala uYesu. Ukhona nomfana ubefuna ukwamkela uYesu makase ngaphambili ngegama lenkosi uJesu. Makase ngaphambili lo mfana ubefuna ukwamkela uYesu. Makase ngaphambili baleka gijima. Makase omnye afuna ukwamkela uYesu. Makase ngaphambili ngegama likaYesu Kristu. Baleka gijima. Bambisana isandla senu. Nivule imilomo yenu phambi koThixo. Thini bawo namhlanje silivile izwi lakho. Sizibonile. Singabonga. Siyamamkela uYesu. Abe yinkosi nomsindisi wemphefumulo yethu. Aqolele izono zethu nobugwena bethu. Phela befundisi baze babheke isandla.